Ahakoa he whaitua nui a Te Whanganui-ā-Tara, ā tērā tau e rua noa iho ōna kapa haka ka tae atu ki Te Matatini. I reira a Te Karere e mātakitaki ana i te whakataetae ā-rohe a Te Whanganui-ā-Tara. Kua whiti te rā ki runga i te kapa haka o Ngā Taonga Mai Tawhiti. Ā, ahakoa tō rātou nei ingoa, ka tata atu kē rātou ki Te Tai Rāwhiti ā tērā tau, i tā rātou ekenga ki te taumata tuarua, kia tū whakahī mō te rohe ki Te Matatini. Ā, i hoki pau te kaha atu a Pukeahu ki te tātāwhāinga nei. I reira anō te kapa kaumātua o Ngāti Pōneke, heoi ā tērā tau e kore rātou e kitea ki Te Matatini. I te mutunga iho ko ngā pane o Tūhoe ki Pōneke arā a Tū Te Maungaroa i puta toa mai i te whakataetae o Te Ūpoko o Te Ika i tēnei tau. Te harikoa i runga i te, i runga i te whakaaro i tutuki pai te kaupapa i tēnei rā. Oh, harikoa tērā. Harikoa mō nā tamariki nei, mō nā mokopuna. Ae. Mai rā anō, kua kore e tino rahi ngā rōpū ki roto i Te Upoko o Te Ika. He roa tēnei rōpū e haere ana 48 tau. Ana i runga tērā, Ko ngā āhuatanga pea o ngā kaumātua e awhi ana i ngā rangatahi kia ū te kaupapa nei ki uta. I tō mātou tīmatatanga e whā anō ngā rōpū, ana ko kite koe i tēnei rā ko hiki atu ki te whitu. A te 17 o Paengawhāwhā ka ū atu te waka o Whakataetae ki ngā pātītī whakatekateka o Waitaha. Anzac Pikia, Te Karere.